Pirthe monit akai kopi kopuson dongplang ne thangta si chinine. Rong aso keduk kelak atum kereng avarsai thangta kave atum ke ili kachiki dam ason. Kopisi do pu jongsi ili charju damlo pulo tangte, neli son, nangli son, kereng kopuson, lahai alam jongsi matha damlo pulo tangte, ilitum pirthe kerengji aphanta ibidi judet lapen kopi akam si klemji lapen koson pensi rengji ma laso alam kamatha anta iphu angpong soe. Nangli neli ilitum kadokave jasemet ilitum kachiki, ilitum kereng aphan kamatha ke jasemet irideng kedo, idunghet kedo, kepangbar alam lahai kepangreng achainong mate kepangreng marat mareng api henlo. Nangli neli ilitum ason athak keduk der arat atum kecho kejun pen chenglok, esomar logo pacharli, pangri pangdon, la keso ke-un-e, ingti menthu lapen hem kecho kejun aphan akhorot konat pensi longji, konat pensi ilitum labangso akesung pen chepajokji ma pulo tangte, nangli neli ilitum idung kedo kepangreng api lahai henlo. Ajir dingklui aphrang neli isi incident pulo, lake neli hem asor isi operation, halabangso operation ahut kadokave iphoi vesi jon throk kepangreng api padatlo, jorlo. Halabangso atangka pensi neli hem asor aphan operation klem-ilo. Lason thaksi ako neli pu thiji dokdok ahut si kelang sitame lahai api penlo, lapen kaprek kaprek akhor sitame lahai api pen henlo. Sitame pini isi ning keduk lapen sabo ilitum keduk arat atum aphan kepamatha meme ke lahenlo. Lahai api le itum chojor sitame ador ilitum ining kehang ateng longle. Kopi apotsi kelongle ma pulo tangte, ladak penang an ason itum langdamlote theklong. Kelongle kemethang alongsi chejonglo pulo tangte, nangli neli ilongsi dokok. Tovar beng lapen kaprek kaprek akrong labangso ador kepajum hakji aphan asai keklem ilitum lang tarliplote penang an do lapen lason thaksi kapangreng api angbong pen ilitum keduk atum aphan kejor der angbong tangka poisa kiri kejoi nai abangke chainong henlo. Laso chainong jongsi kejor aphrang ateng nang saise lapen kejor aning hang aling pon longle, jor longle lapen jasemet ke a-ok cholongle pu ajoine pen ajok nangli neli ason keduk atum aphansi jasemet akesung abang nangphurelo. Nangli mentune kesung keboi pholo pulo tangte, nangli kepadarji, nangli kejorji, neli kejorji ason ilitum aning kehang ateng longle pulo tangte labangke akesung kepho ke komatlo, hala ok pacholongle atum aphan lapen hala kaprek po atum aphan kalisi nangli neli keduk arat aphansi labangso alam abang nangruklok nang si ilitum kapangreng api sitame pangreng nangji. Ake-ongpi atum labangso ahormu pen sitame nonke ilitum Karbi akhei atum sitame keduk der arat atum sitame hai kebaiji aphan tractor do lapen kaprek kaprek avarsai do pu ajok penang an chainong chelong kapangreng ilitum pen otanglo. Mate ilitum pangreng ridet tanglo sitame ahokpet abangke nangli neli keduk arat atum aphan kereng avarsai isi kemesen ke marat mareng api kepangreng talo pusi. Ilitum Karbi ove kimi atum marat mareng api kepangreng pen tame kachingthurji aphan, ilitum achoki chokam amo pachingthurji aphan thetan hali do pu nanglitum kadokave sitame ilitum matha raset ra kapangreng ason sitame ilitum chihunglo pulo tangte, chepaduklo choklemlo pulo tangte, nangli neli ason bang adung bang aphan itum pilo ho, bang along chohang nam jokplotpo lapen bang aphan ining chethe jokplotpo. Ining chethe ta methanglo, kelongji ta methanglo. Pule ilitum Karbi ove kimi atum sitame kengkam chijordunlo pulo tangte, nangli neli aphan ale ke ladak serbak hoppo. Nangli kamatha kopuson mane.